Кашни ашшӗ-амӑшӗ ачисене паха пӗлӳ пама тата тӗрӗс-тӗкел пӑхса ҫитӗнтерме тӑрӑшать. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫине ҫирӗппӗн утса тухма шкул пысӑк витӗм кӳрет. Паян Чӑваш Ен тӗп хулинче кашни ача валли Пурнӑҫ путевки ятпа вӗренекенсен тата ашшӗ-амӑшӗн пухӑвне йӗркелерӗҫ. Вӑл видеоконференци мелӗпе иртнӗрен ӑна кашниех онлайн пӑхма пултарчӗ. Шупашкарти тӑватӑ шкулта тӗп телекӗперсем йӗркеленӗ. Тӗп хулари 59-мӗш шкул шӑпах вӗсен шутне кӗрет. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫлет. Манпа тӳрӗ ҫыхӑнӑва манӑн ӗҫтеш Алексей Зотиков тухма хатӗр. Вӑл лару-тӑрупа тӗплӗнрех паллаштарӗ. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, Алексей. Каласа парсам тархасшӑн, ҫак самантра пухура мӗнле ыйтусене тимлӗх уйӑрчӗҫ, ашшӗ-амӑшне мӗн пӑшӑрхантарать-ха? Мӗнле ыйтусене сӳтсе яврӗҫ, пуху вӗҫленчӗ-и? Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, Маргарита. Пуху темиҫе минут каялла кӑна вӗҫленчӗ. Вӑл 18 сехетрех пуҫланнӑ. Ашшӗ-амӑшӗсем умӗнче чи малтанах Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Алла Салаева калаҫрӗ. Вӑл иртнӗ вӗренӳ ҫулне пӗтӗмлетнипе пӗрлех малашнехи тӗллевсене палӑртрӗ. Вӗри апатпа тивӗҫтересси, шкулсенче тӗплӗ юсав ирттересси, инфратытӑма аталантарасси, вӗренӳ планне улшӑнусем кӗртесси тата ытти те. Чӑнах та, вӗренӳ тытӑмӗнче ҫивӗч ыйтусем чылай. Сӑмахран, ҫамрӑк кадрсем сахал. Вӗсене вӗренӳ вӗсене вӗренӳ ҫуртне мӗнле илӗртмеллине тӗрлӗ условисем туса памаллине палӑртрӗҫ пухура. Паллах, ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче коронавирус алхаснӑ май сыхлӑх йӗрки малти вырӑнта пулмалла. Каласа парсамӑр тархасшӑн, Алексей, сыхлӑх йӗркине мӗнлерех пӑхӑнӗҫ, ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче кӑшӑллӑ вируспа мӗнлерех кӗрешме палӑртаҫҫӗ? Кӑшӑллӑ вирус ҫамрӑклансах пырать, эппин хӑрушсӑрлӑх йӗрки тӗп вырӑнта пулмалла. Кун пирки паян Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫин ҫумӗ Вера Головач аса илтерчӗ. Ирхине кӗлетке температурине виҫмелле, шкул ачисем пӗр класрах вӗренмелле, пӳлӗмсенче, коридорта сывлӑш тасалакан хатӗрсем вырнаҫтармалла. Вӗренекенсем пӗр алӑкран мар, темиҫе вырӑнтан пӗлӳ ҫуртне кӗмелле. Енчен те вӗренекенӗн кӗлетке температури пысӑк пулсан ӑна тӳрех киле ямалла. Пухӑва Шупашкар хулин администрацийӗн вӗренӳ пайӗн пуҫлӑхӗ Дмитрий Захаров та хутшӑнчӗ. Вӑл шкулсенче патриотла воспитанине пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ. Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗкленӗренпе ҫӗклеме пуҫланӑранпа кӑҫал 80 ҫул ҫитнине, Шупашкар ӗҫ мухтавӗн хула ятне тивӗҫнине халалласа тӗрлӗ мероприятисем йӗркеленине палӑртрӗ. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнче ӗҫе малалла тӑсӑпӑр, терӗ вӗренӳ пайӗн пуҫлӑхӗ. Маргарита. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне, паллах, пурте хаваслӑ, тулли кӑмӑл-туйӑмпа кӗтеҫҫӗ. Аслисем те, ачасем те. Алексей, каласа парсам тархасшӑн, вӗрентекенсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ тата ашшӗ-амӑшӗ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа кӗтсе илет-ха? 2021 22-мӗш вӗренӳ ҫулӗн ҫӗнӗлӗхсем пирки пире Алтӑхрӑмӗш шкул вӗрентекенӗ Марина Геннадьевна Михуткина каласа парать. Марина Геннадьевна, тархасшӑн, мӗнле ҫӗнӗлӗхсем сирӗн шкулта кӑҫал кӗтеҫҫӗ-ха сире? Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнче эпир ҫӗнӗ вӗренӳ стандарчӗпе ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Ҫӗнӗ вӗренӳ стандарчӗпе килӗшӳллӗн шкулта пирӗн вӗрентӳ воспитани программине йӗркеленӗ. Каласа хӑвармалла, ҫак воспитани программипе килӗшӳллӗн ачасем пирӗн тӗрӗс-тӗкел, сывлӑхлӑ ӳсме тата пултарулӑхӗсене аталантарма пултараҫҫӗ. Тата каласа хӑвармалла, пирӗн 59-мӗш шкулта кӑҫалхи ҫул тӑватӑ специалист килчӗҫ. Вӗсем вӗрентекен кӗҫӗн классен вӗрентекенӗ, информатика учителӗ, вырӑс чӗлхипе литератури вӗрентекенӗ тата физкультура учителӗ. Пире, паллах, ку савӑнтарать. Пирӗн шкула ҫӗнӗ специалистсем килсе тӑни. Чӑнах та, Марина Геннадьевна, ҫӗнӗ специалистсем килни вӑл савӑнтарать. Тавах сире тулли хуравшӑн. Аса илтеретпӗр, пирӗн патра Марина Геннадьевна Михуткина пулчӗ, ку Алтӑхрӑмӗш шкул вӗрентекенӗ. Пирӗнпе пӗрле аса илтеретпӗр ашшӗ-амӑшӗсем те пур кунта. Ашшӗ-амӑшӗсем те авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшне хумханса кӗтеҫҫӗ. Вот пирӗнпе пӗрле виҫҫӗмӗш класс вӗренекенӗн амӑшӗ Ольга Николаевна Петрова. Ольга Николаевна, вот сире амӑшӗ пулнӑ май вот мӗн пӑшӑрхантарать-ха? Эпӗ тӑватӑ ача амӑшӗ. Манӑн 59-мӗш шкулта икӗ ача вӗренет. Шкулта питӗ килӗшет. Шкул кашни ҫулах ҫӗнелсех пырать, ҫӗнӗ ремонт туса пыраҫҫӗ кашни ҫул. Нумаях пулмасть ҫӗнӗ стадион уҫрӗҫ. Кунта ачасем физкультура урокӗсенче кӑна мар, уроксем хыҫҫӑн та пушӑ вӑхӑта ирттереҫҫӗ. Савӑнтарать ӗнтӗ. Инфратытӑма аталантарнӑ. Ольга Николаевна, тавтапуҫ. Маргарита, ҫавӑнпа эпир хамӑрӑн тӳрӗ эфира вӗҫлетпӗр. Тавтапуҫ, Алексей, тӳрӗ эфира тухма май тупнӑшӑн аса илтеретпӗр. Паян Шупашкарти шкулсенче вӗренекенсен ашшӗ-амӑшӗ тата педагогсем валли пӗрлехи пуху йӗркелерӗҫ. Вӑл видеоконференци мелӗпе иртрӗ. Телекӗпере тӑватӑ вӗрентӳ ҫурчӗ тӳрӗ эфирта хутшӑнчӗ. Вӗсенчен пӗри тӗп хулари улттӑмӗш шкул. Пирӗн корреспондентсем унта ӗҫлекенсемпе тата ачасен ашшӗ-амӑшӗсемпе тӗл пулса калаҫрӗҫ. Эпӗ пилӗк ача амӑшӗ. Ман кунта виҫҫӗшӗ те шкула ҫӳреҫҫӗ. Пӗри кӑҫал пӗрремӗш класа карӗ, тепри пиллӗкмӗш кадетский класа куҫрӗ, теприн те вуннӑмӗшне куҫрӗ. Вӗсем уже малалла вӗренмелле. Мана питӗ кӑсӑклӑ, мӗнле учительсемпе малашне вӗренеҫҫӗ, мӗнле ачасем хам пулӑшаяп-ши, вӗрентейӗп-ши. Паллах, мана кӑсӑклантарать тата вӗрентекенсем ҫитеҫҫӗ-ши. Питӗ лайӑх, конечно, пирӗн класра, пирӗн шкулта пулни тӗрлӗ-тӗрлӗ секцисем, карате, ташӑсем пур, юрламаллисем пур. Продленкӑсем даже кӑҫал пулаҫҫӗ. Пӗлтӗр те пулнӑ, кӑҫал тоже уҫаҫҫӗ. Питӗ лайӑх япала. Мӗш ачасен вӑхӑтра ӗлкӗрмен урокӗсене пӗрле класра вӗренсе тепӗр хут аса илсе тӑваҫҫӗ. Кӑҫал правительство кашни ачана, вӗренекен ачана улттӑран пуҫласа вунсаккӑрччен 10 000 жар укҫа панӑ. Вӑл питӗ пулӑшу, пысӑк пулӑшу пулчӗ. Мӗш тесен ачисене тӑхӑнтартмашкӑн та, портфелӗсем илмешкӗн те питӗ нумай укҫа кирлӗ. Ҫавӑншӑн пысӑк тавах калас килет. Пире ашшӗ-амӑшӗсене хальхи вӑхӑтра ыйтусем учительсем ҫитменни питӗ пӑшӑрхантарать. Эпир шутлатпӑр, вӗсем сахалрах пулсан ачасене те вӗренме йывӑртарах. Ҫавӑнпа та вӗсене, учительсене укҫи-тенкине хӑпартса парас тесе шутлатпӑр халь. Вӗсен укҫи-тенки ҫителӗклӗ пулсан вӗсем те шухӑшӗсем урӑхла пулаҫҫӗ, ачасене вӗрентме интереслӗрех пулать вӗсене. Пирӗн ҫав, ҫавӑн пек ыйтусем ытларах пӑшӑрхантараҫҫӗ.